Tidak ito nga bigat. Nagkaputay di taltalon, napantay kinita, dahil pagmulaan tayo tila sunaken bawang, namagan apong barbaring masangon to dahil mapan aggrass cutter, agpasayak. Manangdan tayo manen ati agpasayak at amat sa bali nga baunin tayo, hindi manangdan tayo. At di tayo kaya ti lalaki. Ken into na po nagmulaan siguro, adon tumaya bakan akadwa. Ngam ano san kakabsat tayo, agmula uray may sa tayo, kaya tayo. Hasta ti biyag ti ilocano. Kat ti magkunak, ti padak pa ilocano, bulmula ti bawang kilaso na alagan anos tayo, tasaan tayo nga babanang. Dagasat tayo agmula, dan tumot pagapitan tayo, kin pagalaan tayo, iti sangkabasit. Hasta mo ti ikanta iti sangkabasit, tunga natang tapno iti kasta. Antay tula amang namnama iti gatangan iti janda ano no palengke. Kut agyaman nakada kayo. Kinti apot ini kan nakada ato pay kirag kin piksak nga agtrabaho iti inaldaw-aldaw. Lord God bless us all. Thank you Lord. Biag ti ilocano, kasutilan, kantyawan, ken katawan, naragsak ti biag ti ilocano, uray, no kasanot pudot nagdakam ti taltalon ti chokelat ta. Yatsa pay puma, makabsat ta. Suportaran nyo tayo sa channel. Bye bye and God bless you.